Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous pour cette émission de cuisine, bien entendu. Un petit plaisir créole où on va s'amuser ce soir. Oui, parce qu'il est tard. Oui, il est tard, mais comme d'habitude, on est toujours en retard. Mais aujourd'hui, c'est tard, très tard. Oui, parce que ce soir, mieux vaut tard que jamais. En fait, vous avez pas compris encore. Oui, mais ce soir, c'est tard, c'est très tard, parce que ce soir, c'est soirée tartare. C'est nul, je sais. Ouais. Bon, soirée tartare ce soir avec un spécialiste qui nous arrive vraiment de son restaurant qui s'appelle Mieux vaut tard, tard. C'est pour ça que ce soir, on a une soirée tard. Enfin, une soirée tartare. Ouais, bon, j'arrête de parler. On y va tout de suite. On se retrouve à Saint-Labou pour démarrer cette soirée tartare. Allez, à tout de suite. Ah, sé ki ? Trankil. Ah, moin sé Ulrich, mi akonpagn mon ami Mister Jeff. Ah, dakor. Fé in ti prestasion isi, li la sort son nouvo klip. Ah, hein ? É bin, la apèl ali pou li fé in ti prestasion, voilà, prézant ali in pé, koi. Dakor. Ou koné kosa i manz se soir la, kuizine la ? Té, non, pa ankor. Tartare. Ok. Lé tar. La, é ou manz poison kri ? Oui, ah, té, mi manz tout, la. Ah, dakor, bon, ma trouv inn. Ah. Ma trouv inn rod demoun i manz poison kri konm moin. Oui. Ah, osi alor ? Ah oui, oui, moin mi èm sa, moin, bin. Ah bon ? Ouais. Ah, bin, nou lé dé, astèr, lé bon, lé bon, lé bon. Lé dé alor, lé bon. Pétèt ou va trouv dot. Ah, pétèt. Hein ? Si ou kontinié, ou risk trouv ankor, mi pans. Lé bon, alor. Le group i apèl koman ? Mister Jeff. Mister Jeff. Ah, bin, lé bon, alor. É ou sé ? Ah, moin sé Ulrich. Dakor, alor. Yes. Lé bon. Ok. Alé, bin, mi fé in ti koukou, bin, tout le moun, la fami, tousa. É remèrsi ankor pou l'invitasion se soir. É bin, mi èspèr va pas in bone soiré, hein. Toujour dan l'anbians é la bone imèr. Koman i lé, Jeff ? Bin, lé la, zèl mèm. Jeff, alor ? Sé sa. Mister Jeff. Ah, mèm, mèm. Ah, séga maloya ? Séga maloya, rienk pou La Rényon. Ah, tipik. Dakor, alor, mèrsi bien. Alor, é ou koné kosa i manz, hein, mi dizé talèr ke nou sa manz in ti pé de poison, lé pa kui. Ah, lé gayar, soir la, nou sa manz in bon kari poison. Non, pa kari, lé tar. La pou le tan fé kui. Ay, ay, ay. Sé pou sa k'apèl ali tar, tar. Ah, bin la, nou manz ali kri. Voilà. Sa, dakor, oui, nou manz ali kri aswar, hein. Mé bon, voilà. É ou manz o kri ? Ah, toujour. Ah, bin, lé bon, alor. Ok. Dézièm foi, bin, nou va oir sa Kanal Austral koman i lé, hein. Mé mi pans ke sa sera bon, hein. Alé, big up. Lé bon. É lé makay avèk zot dan Kanal Austral. Bin, in gro big up pou Kanal Austral avèk tout son ékip. Iho ! Li la mèm, li la mèm. Eh, alor, ou vien fé la kuizine osi in ti pé avèk nou ? Bin, ékout, la invit amoin. Apré le shan, la kuizine ? Apré le shan, bin, nou rès a la kuizine. An tou ka, toujour bien akéyi sur Kanal Austral. Ah, mèrsi, mèrsi. É ou la di amoin, néna in afèr ou manz pa parske se soir, sé d'aktualité. Oui. Sé le repa de se soir. Sé sa, konm on di dan in film western, sé pou la pièce. Sé sa, sé sa, sé sa. Tartare. Ouais, ma la déza testé, sété pa tro mon trik, mé ki sé, pétèt ma gouté pou voir. Pétèt alor. Pétèt ma fé shanj amoin d'avi. Le poison kri, sé pa tro. Non, déza le poison de manièr zénéral, sé pa tro mon trik, alor kri ankor moin. Bon, bin, bon, on va voir tout à l'heure. La, lé épisé, na dé trik dedan é tousa. Oui, oui, oui. Hein, sa, sé kou si in zour ou fé nofraz su in il dézèrt é ke ou la poin le fé, ou gingn manzé, koi. Ah oui. Éfèktivman, éfèktivman. Lé bon ? Alé, bon, komans antréné tout de suite, lé bon ? Lé bon. Bon, à tout à l'heure alors. À tout à l'heure. Allez. Patrick, sé pa sa le tartare de Tchéta. Le tartare talèr, non ? Tartare talèr. Ouais. La, kosa ou fé, ou la ? In ti kari poulé. In ti kari poulé konmsa, hein ? Koman i lé, Toto ? Sa va ? Ah, sa fé gramoun. Santé gramoun ? Ouais, bin, nou, bèl sosis frit. Ti sosis frit lot koté. Avèk in brèd. Lé bon, hein ? La, nou sa komans in ti tartare. Ton. Ti ton fré, ti ton natir, avèk in ti pé zépis dedan, a la fason de Jamais tard sans tard. Konmsa, moin la di sa. Mé anfin, mi koné pa. An tou ka, néna in restoran a Sin-Dni ki apèl Mieux vaut tard, tard. Ah, i doi èt bon, sa, non ? Banna lé la, la. Hein ? Nou sa oir sa in instan, la. Oui, mé bon, mé la, sa fé zot ti machin. Parske, ah, bin, Malo osi la arivé avèk moin, lé Malo. Sa va ? Mé pa dan la lune, nou, la. Mé pa dan la lune. Dan la une. Voilà, pa dan la une. Lé bon, alor. Ok, alor. Bon, Malo, koman i lé ? Bien, bien, oui. Sa va ? Hein, an tou ka, mieux vaut tard que tard. Tard que jamais. Sé tartar se soir. Ah bon, sé tartar. Oui, inkièt pa, néna demoun i fé tartar la. Ok. Bon, sa, ma di, mieux vaut tard que tard. Bin, lé bon, ma gout in kou kri. Lé bon, dakor. Salut, koman i lé, David, New Style Music. Donk, bin, aswar nou shé Kanal Austral, big up, Jean-Claude Coindin, Kanal Austral, super. Bonsoir zot tout. Bin, in ti big up Kanal Austral, i fé plézir d'èt la se soir. É toultan nou voi sa dan télé, bin, zordi, bin, nou san anou bien, konm i di, nou lé bien, é, bin, Jah guide, Jah bless, Jah love, yes I. Alé. Ou kari poulé fini, lé bon. Oui. Hein, nou pé atak nout tartar, sé la. Non, sa fé... Kosa ou manz la ? Zézi èk lo foi. Zézi èk lo foi. Li tann manz zézi èk lo foi. Mé bon, bon, nou sa komans in ti kou. Mieux vaut tard que tard. Mieux vaut tard que jamais. Oui, voilà, nou fé pasiant tout le monde parce que... Alor, le spécialiste, koman sa va ? Ça va, ça va, ça va. Bonjour. C'est quoi ce truc, mieux vaut tard que tard, là ? Mieux vaut tard que jamais. Ah, mieux vaut tard que jamais. Voilà. D'accord, mieux vaut tard au carré que jamais. Voilà. Oui, ouais, ouais. Et donc, ou sé in spécialiste des tartares ? Mi éséy. Hein. Mi éséy. Et la spécialité de mon resto, c'est mieux vaut tartare. Ouais, ouais. Tartare de poisson. Après, mi néna plusieurs gammes. Mi néna les planchas, les gratins, les salades. Hein, hein. Il faut venir découvrir. Mé bon. 2 rue Jules Aubert. Eh, ma té anvi demann aou, talèr ou fé tartar bèf osi ? Non. Avèk in èf dedan ? Non. Non, fé pa sa. Non, non. Mi manz pa bèf. Krishna, ou la vi ? Hein, sé kamarad sa, ma bien di sa. Ma bien di, sé kamarad. Si Krishna té manz bèf, mi té fé. Sé vré sa alor, pa de tartar de bèf alor. Non. Ke tartar de poisson. Poisson. Ke tartar de poisson. Tous les produits de la mer. Donk tout malbar i vé vnir, i pé. Tous les produits de la mer, hein, ki di poisson, Saint-Jacques, ouais, mi fé osi. I fé an tartar osi. Oui. Ah, i fo vnir dékouvrir. Ouais, ouais. É apré, mon resto, mi néna 24 saveurs. 24 saveurs. Oui. Tous les fruits, tous les fruits, létshi, longani, pitaya. Ah ouais. Voilà. Ah, mi voi, mi voi tous les légumes là, hein. Là, on a un petit pitaya. Fruits de la passion. Hein, fruits de la passion, tout ça. Produits endémiques de La Réunion. Konbava. Konbava. Ou déklin tout sa an tartar avèk, an akonpagnman de tartar. Enfin, la saveur. La saveur, la saveur. Après, en accompagnement, c'est frites maison, ouais, ouais, salade, ouais, ouais, crudité, ouais, ouais, de pain maison. Pain maison osi, ouais, tout à fait. Nou éséy fé le plézir le maximum. Dakor, lé bon, hein. Voilà. In instan, kan nou va komansé, ma poz aou in késtion, mé mi poz tout de suite, moin, konmsa nou na le tan de réfléshir. Hein. Koman savoir k'in ton, k'in viann, ke le poisson, le shèr de poisson, mi koné pa tro koman i di, lé frèsh é ke lé apt a fèr in tartar ? Tout est dans l'œil. Voici l'œil, le poisson lé pa bon la. Hein. Le poisson lé pa bon. Ah bon ? Oui, tout est dans l'œil du poisson. Mé kan ou lé an grande surface, hein, ou na... Kan la fine koupé, la texture. La texture. Ou voi desi la, lé konm, ou voi par égzanp lésans dési la rout. Oui. Li néna in ti zafèr é... I réfléshi. Voilà. In ti pé. Voilà. Hein, donk sé sa alor. Oui. Ouais, ouais, ouais. Parske sé kan mèm asé danzéré, i fo pa se tronpé. Si ou vé fé in tartar shé soi. Mé apré la, nou na tout in prosédir, nou. Par égzanp la, mintnan, le tartar, ou gingn pi manz tartar fré, i vien sort dan la mèr, i vien. É ou lé oblizé konzèl ali 24 èr. Ouais, ouais, pou tié lé baktéri. Voilà, exact. Ou koné kékshoz, ouais. Non, mé sa sé, mé Krishna, hein, kan ou tié in sèrf, par égzanp, ou lès afiné in ti pé la viann, non ? Fézandé. Afiné. Fézandé, sé... Sé ot shoz. Sé kan li komans vréman, vréman. Excusez-moi, excusez-moi, moin sé poisson, mi pa... Ah bon ? Donk, ou afine le poisson, la. Voilà. Ou afine le poisson. Lé bon, la, OK. Essentiellement du thon rouge oubien sinon in ti pé de thon ? Mé amoin, thon rouz, apré, si la poin thon rouz, par rapor la mèr, si lé zafèr, la sézon, tout sa la, sé thon Germon. Ouais, ouais. Apré, mi travay avèk du saumon é du marlin. Du marlin. Voilà. Lé bon, la, OK. Bon, nou va voir azot talèr. Mé talèr, talèr, zot i gard sa. Talèr. É nou mèt azot bien, nou. Lé bon. Boum. OK, alor. Oubli pa, mieux vaut tard que jamais. Lé bon. Alor, nou asist o tartar. Bin oui, la, nou gard in ti pé koman i spas le tartar. Bin oui. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Konm nou yèm la kuizine. Nou aprann, tou lé zour nou aprann, hein. Ah, lé bon. Bin, ou kuizine koi, zénéralman ? Gard la relèv. La relèv, sa fé la kuizine osi ? Sa shanté ? Moin, tradisionèl, moin. Tradisionèl, ou ? Sivé, masalé. Ouais. Bin, sos poisson, ah bon ? Tout, bin. Dakor, alor. La, nou fé in ti pé non tradisionèl. La, sé tartar, la. Oui, bin oui. Fo shanj in ti pé de tan an tan, non ? Bin oui, fo mélanz in pé, bin oui, fo varié. Ouais, ouais, voilà. Bin. Voilà. Fo pa nou rès fizé si in sèl nafèr osi. Ou na rézon. Bin, bien sir. Yes, I. É le somon, fo anlèv la po, hein ? Ouais, touzour. Touzour. Mé tartar avèk in tartar de somon avèk la po, lé pa bon. Non, mé pou bann demoun abondan, non. La, i fo vréman mashoir lé bon, hein ? Ah oui. Non, la po, sé pou fèr in ti sak pou madam. Oui. Hein ? Bin, touzour. Touzour. Ou anlèv lé zarèt dedan, bien ? Non, sa kan nou gingn, ke nou na pli ka anlèv la po. La pli zarèt dedan, non, la pli zarèt, lé pré a lanploi dirèkteman. Lé pré a lanploi. Du kou, apré, nou koup ali é nou fé nout kib apré. Ou fé dé kib apré ? Ouais. Voilà. É i fo koup bien osi, la, hein ? Ah oui, exactement. Hein, é i fo pa koup out min, hein ? Voilà. Ah, des cubes très, très petits, alors, hein ? Oui, franchement, au moins, ils fondent bien. Ils fondent bien. Oui. Ouais, ouais, ouais. Bon. Et chez zot, c'est quoi qui porte la pièce là-bas ? Le thon, ou bien quel poisson qui... Franchement, le thon, i sort le plus. Le thon rouge. Thon rouge. Apré, mi vé dir, néna demoun i préfèr le saumon pou son ti koté moelleux. Ouais, ouais. É apré, néna demoun i èm le marlin pou le ti koté pli kru. Ah, plis, voilà, dan la boush, pam. Ouais, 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 ouais. Apré, sé le produi far, sé le thon. Le thon. Sé le thon. Ah ouais. É le thon, i di, oh, sé in produi magnifik. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, thon rouz, Shinoi i okip sa, li. Shinoi i èm sa, sa, an plis, lé Shinoi i pèy sa o pri d'or, hein. Oh, oui. Sa, ou koné koi, ou ? Sa, sé sitron, i sort dan la kour de Mésyé Coindin. La sitron. Ou pa ti konn sa ? Li koné, li. Sitron la, la. Sé sitron parfimé. Parfimé, sa. Ah oui, sa lé parfimé, sa, isi, hein. Gard sa koman lé zoli. Ah, ouais, ouais. Gard sa koman lé koulèr oranz, ou néna in ti gou loranz èk sa. Voilà, exactement. Lé top. Sé in sitron oranzé, hein. Exactement. Voilà, voilà. Li na tout, Mésyé Coindin na tout. Ah, isi, na tout. Enfin, pa tout, mé na de koi tenir kèlk zour an otosifizans. Voilà, hein. Si na la gèr isi, ou tenir lontan. Ah ouais. Konfinman dé kabri. Épi Bernard, koman sa va ? Sa va bien, sa va bien. Fine shanzé é tout alor ? Ben. Ah, lé bien alor. Hein, alor, tartar oubien pa tro tartar, ou ? Ah, moin, mi ador le poisson, donk tartar, sé bon. Sé bon alor ? Ouais, sé trè bon, sa, pou la santé. Kru, hein ? Au jus de citron, avèk in ti pé d'asézonman, tout sa, nou va bien voir sa. Lé bon. Hein ? Ouais, lé bon. Voilà, ok. La, ou voi, shakinn meni morso konmsa la, hein. Voilà. Moin, li fé fonn bien, lé bien. Di la, sé in afèr ou yèm. Tartar, hein ? Sa ou yèm sa, hein ? Voilà, voilà. An plis, ou yèm bien kan moin mi fé mon tartar osi, hein ? Exactement. Di banna, s'il te plaît. Le tartare de Monsieur Coindin est excellent. Et d'ailleurs, on a fait une émission là-dessus, il me semble. Oui, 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 nou la déza fé in émision la-dsi. Ou koné k'in zour, moin la viv pandan 4 zour sur in bato an manzan ke du poisson cru. Et ça serait bien, ça, ouais, dans le canal de Mozambique, moin avèk Sivadji. Le garson ki lé lot koté, ou koné Sivadji, hein ? Mé li la, hein, li la pa manz tro poisson, li. Nou la ashté la viann pou li, nou la ramené. Mé le frizidèr la tonm in ti pé an pann, é donk, kan li la arivé la, li la atéri lopital avèk in intoksikasion. Voilà, la, lé danzéré. Voilà, vo mié té manz poisson. Mé sèt-la lé fré. Sèt-la lé fré, hein, voilà. Mang José. Ti mang la kour. La, in ti mang la kour. Gard koman lé bien zone, bien zoli. Ouais, ouais. La, nou koup, nou mèt dan le ti tartar pou in ti savèr. Ouais. É konm ma di azot, mi néna plis de 24 savèr. 24 savèr. Donk, le priorité, sé lé produi de La Rényon. Parske mi èm bonpé la kiltir de La Rényon. Ah ouais. Nou na sa dan la tèt, dan le kèr. Voilà, voilà. Hein ? Donk, la, mi prépar. Ouais. É apré, bin, apré, nou sava, nou mèt dedan, ou va voir, zot va voir apré la suit. Nou va voir, nou va voir. Bin oui. Hein ? Ok. Sa komans, sa, ou parèy Bruce Lee, apré. Voilà. Il y a Mélenchon qui est venu à La Réunion et qui savait pas dire pitaya dans son discours, hein, et il a dit que ici, vous faites beaucoup de fruits de dragon. Ouais, il a répété ça tellement de fois que nou la di konprann ke pitaya, li koné pa sak sé. Hein, la di ali, hein. Mé le fruit du dragon, parske dragon, i manz sa. Avèk le rakèt. Hein, zot la gard Avatar. Oui, dès qu'il arrive première fois dans son avatar, konmsa li manz in pitaya. Eh oui. Hein ? Peut-être c'est là que lé venu à la mode un peu le fruit après, hein. Voilà, peut-être aussi, ouais, peut-être aussi. Parce que les gens té fé pa tro kont avèk. Ben, avant, non, pas trop. On a fait le pain. La, out kari poulé la fini. Ouais, bon, ya. Lé bon, ya, alor, hein ? Charline, kari poulé fini, ou fé in ti piman aswar, sa ? Ben oui. Hein, piman, i manz avèk tartar, sa ? Non, néna kari poulé, néna sosis frit. Non, mé sa fo rougay tomat. Ah, sa fo rougay tomat, alor. Parske néna sosis frit, brèd. La brèd osi, brèd la kour. Brèd la kour. Brèd la kour. Ouais, son dernié kari semèn la. Ben oui. A partir de semèn proshèn, lo brèd lé pi bon. Lé pi bon. Ben bon, alor, ok. Hein ? La, sé in tartar de magré de kanar. Non, sé in ti magré aswar, in spésial, in ti magré, sak nou propoz laba. Oui, voilà. In ti magré de kanar o mièl. É voilà. La, nou pou prépar, omoin, talèr nou mèt si lo fé, nou skarifié ali. Voilà. Skarifié. Exactement. Hein ? Skarifié ali. Skarifié devan, dèrièr, tout alor. Zis omoin ke i kui pli vit, omoin kui pli vit dirèkteman. Apré, kan lé si lasièt, lé pli fasil pou lé jan manzé osi, ouais. Ouais, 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 ouais. Voilà. Toto, ou lé la sosis se soir, alor ? Sa, sé lo poulé. Sa, sé sosis poulé. Parske nou na sosis poulé se soir, pi nou na sosis por. Isi, Kanal Austral, labitid fé plézir tout le moun. Ah. Sak i manz pa pork, i manz poulé. Voilà. Sak i manz pa lapin, i manz lièv. Mé sak i manz bèf, koman i fé aswar isi ? Mé i manz sèrf. Ah, i manz sèrf. Dakor, lé bon. Toujour i aranz. Toujour i aranz. Lé bon. Sèl é poiv dan le magré, alor, hein ? Oui. Zis sa. Zis sa, hein ? Pa bezoin plis, pou li. Pa bezoin plis. Sirtou bien, la po bien salé, omoin i kroustiy bien. La po bien salé, omoin i kroustiy bien. Sé le sèl i fé kroustiy ali, alor. Exactement. Mé sa, sé pa tartar. Hein ? Sa, sé pa tartar. Non, non, sa, sé in ti kadiak. In ti kadiak, sé ok. La pièce, c'est là-bas. Ah ouais. Alors, on commence le tartare ? Oui. Ouais. Ben, Gaëtan va prézant azot koman nou prépar le tartar. Ouais, ouais. Donk, an fèt, la, konm mi fé mont azot, nou na le ton rouz avèk le somon. D'accord. Voilà, sé dé ti produi. Ouais, ouais. Apré, ladan, anou, an fèt, voilà, oui, resto, nou na dé ti, nou mèt dan lé sirk, voilà. Emporte-pièce. Emporte-pièce. Voilà. Emporte-pièce, sé pou kalibré. Pou kalibré. Voilà. D'accord. Omoin, nou koné ke 180, 200 gram, i fé sa. Donk, la, nou sa mèt lé zingrédian primèr é apré, nou mèt le vin poison dedan é lé savèr, tout sa. Mé bon. Oui. Fo mèt primèr, fo mèt pintir apré. Non, pou létanshéité, i fo in primèr. Ouais. Té, zot la vi Toto. Alor, nou azout in ti, anou, pou le koté kroustiyan, le koté krokan, nou mèt in ti pé kourzèt. In ti pé kourzèt a l'intérieur. Voilà. Apré, nou mèt le tomat pou donn le, ou koné, tomat, dé kréol i èm tomat. Ouais, ouais. Kréol i kif sa. Ouais, sof kan néna siklone, i èm pa sa, li, hein. Ben, le pri lé sho, mé bon. Apré, nou azout lé zoignon, zoignon sizlé, hein, a la min, toujour, hein. Ouais, ouais. Sa, li pran la po robo, pa rien, sa. Bien sûr. In ti pé d'zoignon vèr. Sa, sé la baz. La baz, zoignon vèr. Zoignon vèr, pèrsil, sé la baz. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa, sé la baz, i donn le gou, tout sa, la. Apré, zordi, non, é nou va pran, in ti pé de mang. Nou va mèt in ti pé mang mir. Mang José, sa, hein ? Voilà, mang José, é nou va rap in ti pé konbava péi. Ah, konbava avèk, ouais, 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 ouais. Mé ou lé sir ou sa pa fé anou rienk in tartar de frui, de légim, de machin, parske i rant pi rien dan la, Dina. Vien, waouh, i rant pi rien. Hein, kan li fine ranpli le ti lanporte-pièce. Non, mais c'est sa spécialité, en fait. Et voilà, c'est ça qui donne le goût, ouais. Voilà, la mi rap in ti pé konbava dedan. Oui. Omoin, i donn son ti gou péi, bien péi. Voilà. Lé bon. É rogard. Ah, c'est joli à l'œil, hein. Lé zoli a l'œil. La, nou, rogard. La, i fo tasé. Rogard, la pa gran shoz an savèr. Sa, sé le savèr. Ouais, ouais. Bon. Apré, ben, nou azout lé, ben, si ou vé pa péyé, koman ? In pon de Frans ? La, nou azout le produi far. Dakor. Sa, sé le ton rouz. Dakor. Voilà, tayé o kouto, hein. Bien sûr. Ouais, ouais, nivo le kouto, té la, hein. Sé lé kalibré, hein, lé kalibré. É voilà. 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 Sa lé bien. É la, ou pa asézoné ditou, la. Non, la, par kont, mi mèt in ti pé de luil. Ouais. Pa bonpé, hein, koné, kolèstérol, é voilà, in ti pé d'luil. La, ou la anlèv, la, ou lanporte-pièce, la, hein. Voilà, mi anlèv. Ouais. La, mi in ti pé de sèl dedan, desi. É la, li fé le tourné manèz. Ah, i fé in tourné manèz, la. Ah oui. Ben, koman ou manz, non ? Donk, lanporte-pièce, la, Dina, sé zis pou gingn la kantité, pou konèt ke sé 250 gram, anfin, é ansuit, i mélanz, é apré, i rekalib pou fé zoli, mi pans. Ah, dakor, dakor, dakor. Hein ? Voilà. Mé lé pa konpliké, an fèt, hein ? Ben non, mais après, il faut bien connaître la quantité des fruits, tout ça, il faut mettre parce qu'il faut pas que le goût emporte sur le thon, quoi, le poisson. Bien sûr, bien sûr. Donc, je pense qu'il faut connaître. Ouais, ouais. Voilà, é donk la, ou sa fé out ti anporte-pièce dedan. É ou tas toujour in pé la ankor, toujour ? Oui, toujour. Toujour, hein ? Omoin, sirtou le gramaz i rant dedan. É de lot koté, ou fé in ti pé de salad, toujour ? Ben, sa lé akonpagné fri de mézon é salad, krudité. Dakor. Donk, mi vé dir, produi fré, lé bon. I fé sho, ouais, ou manz sa mèm, ou la. Ouais, ou la pa trouv in asièt blansh, omoin i mèt in ti pé an valèr. Ah, Dali, i di, bon, i fo fé le vèr. Ah, alor, ou vé in fèy, ou vé in fèy banane, alor ? La Rényon. Ah, ouais, ouais. Malo, li vé in fèy banane. Hein ? É konm lé poin natirèl, parske néna di natirèl isi, li préfèr in artifisièl. Hein ? Ou voi sa, hein ? Le Kanal Austral, sé dé koulèr. Donk, apré, in asièt vèr. Ouais, ouais. Parske lé zasièt... Ah bah oui, in asièt konmsa, lé bien, mé li préfèr in asièt vèr. La, sé in asièt vèr. Ouais, voilà, i fé plis lokal. Voilà, voilà, voilà. Alor, moman fatidik, sé sa. Kan ou lèv le sirk, I fo pa, la ou a tout. I fo pa i fondre. La ou a tout. Hein ? Apré, ou koné. Donk sé pou sa k'i fo pa mèt tro d'luil. Non. Ouais. Non. Voilà. Apré, ou koné, nou mèt nout salad, nou prézant ali. Konmsa, hein ? Voilà. Nou mèt in ti pé krudité. Konmsa. Konmsa. É ou mèt dé troi ti sitron par desi. Gard, i ariv la. Ouais, ouais, i ariv. Ou lé présé manzé, ou la, on diré, ouais. Non, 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 mi lé pa présé manzé, moin la, mi lé présé de savoir koman i finaliz la shoz, oui. Ah, lé vré. Hein, voilà. Oui, ça a l'air appétissant. Et pour une fois que c'est pas gluant. Tu te rappelles des andettes de la semaine dernière ? Krishna. Ah, ou pa ti konn zandèt la semèn dèrnièr, hein ? Voilà. Dan kari banbou. Demoun va ri anou, hein ? Pa ti konn zandèt dan kari banbou. Sa, pa moin. Lé bon. Et voilà. Et toujours un petit peu de sel. Ça, c'est quoi, ça ? Ça, c'est des graines de sésame. Des graines de sésame sur la salade, hein ? Exact. Voilà. Et ou asézone pa li, alors là, c'est avec que les graines de sésame comme ça, hein ? Oui. Juste pour faire joli. Juste pour faire joli. Et là, la petite feuille de menthe par-dessus et le petit bout d'olive. Apré, toujour le ti nafèr konmsa, le bèt. Ouais. Ah, gard ali, atann, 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 gard ali. Oté, mèm zafèr an déor, i ariv La Rényon. Hein ? La, mi di aou, la osi, hein, out nafèr, lé la, ou manz. Mié vo tartar, lé fré. Nou lé ansanm. Mé bon, mèrsi bien. Voilà. É sa i manz froi. Froi, bin, sa, sé konm in nafèr ke mi koné, sa. Sé vré ? Bin, ou si ou koné sa ou non ? Non, ou koné pa tro. Moin, mi koné, moin, sa. Mé ou si ou koné sa ? Zafèr i manz froi, la. La glas. Oui. Non, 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 non. La vengeance est un plat qui se mange froid, n'est-ce pas ? Bon, nou koné, mé nou mèt pa an pratik, hein. Ouais, ouais, parske lé pa shé nou, sa, hein. Donk, voilà, le ti pla mi propoz zordi. Voilà. Le ti vinégrèt i vien dési. Le ti vinégrèt i vien dési. In ti vinégrèt apré dési, hein. Mé bon. Bin, lé bon, non ? Inpékab. Mèrsi bien. Nou va pas in instan o magré, pi apré. 2 rue Jules Aubert, Barachois. Lé bon. In sèl adrès. On peut réserver oubien sinon fo vnir ? Ou rézèrv, texto, MMS. Mé koman i fé ? Mail, koman i fé ? 06 93 50 25 39. Lé bon. Voilà. 50 25 39. Lé bon ? Bon, nou va alé oir le tartar, non, le magré apré, hein. Lé bon ? Alé, talèr. Eh, la, li invit tartar, la di son brèd i kont pa zordi ou koi ? Mais après, voilà, ça a toute son importance, son brèd, hein. Bin oui, son brèd, hein. La, ou fé in ti brèd, brèd la kour. Hein ? Bon, parske la di konmsa, le tartar i ranpli pa tro le vant, hein ? Ouais, moin néna dot koté, ouais. Voilà, ouais, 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 ouais. Koik in bon tartar i ranpli le vant, hein. Ah, in tartar i ranpli, hein ? Hein ? Tartar i ranpli le vant. I ranpli le vant. Frit mézon, krudité, le tartar, pin mézon, plis le mayonèz. Hein. Bin, si ou la ankor fin, mé apré, i trouv pa. Atann, si ou di, bin, si ou di tartar, koman i fé ? Tartar, non, tartar pa bon. Tartar pa bon. La, sa fé le magré, alor ? Oui. Hein, k'ou la asézoné, k'ou la mèt ali in ti pé repozé. Hein ? Exactement. Toujour koté po avan ? Ah oui, exactement. Exactement, koté po. É la, mèt pa d'luil, rien, sa, non, hein ? Non, du tout, parske sé sa po mèm, ouais, ki, sa fé son luil. Ah ouais, dakor. Alor, an zénéral, sé konbien koté po, konbien koté shèr, de minit, sa, kan in fé i fon konmsa ? Mèm pa 5 minit. Zis ki lès bien doré, bien fonn. Ouais. É apré, pou retourné. É apré, tout va dépann dé zan, an fin de kont, ouais, ouais, ki èm sényan, ouais, oubien kui a poin. A poin. Ouais. Dakor, alor. Tout va dépann dé zan. Sa, sé la shoz la pli sinp a fèr le soir, kan ou... Exactement, ouais. In magré konm la i kout 5 euro. Exactement. Hein ? An grann sirfas, hein ? Ou transh ali, sèl, poiv, sèl, poiv, voilà. Na pa rien de méyèr. Ouais. Moin, zénéralman, mi mèt ali konmsa, kui, san rien. Oui. É mi razout ansuit du poiv o moulin, de la flèr de sèl dési. Exactement. Hein, à la fin. Le méyèr sèl. Ah, lé parèy, bin. Ouais. Hein, sé le magré, sé le méyèr sèl. Le magré, oui. Oui. Ouais. Le gou lé bon, hein. Oui. Ah ouais. La, kan i komans bien doré konmsa. Ah ouais. É la, avèk lé scarifications k'ou la fé dési, on a l'impression que c'est des écailles. Ouais. Hein ? On a l'impression que lé ékayé, hein ? Sa, sé... Comme sur le dos d'un poisson. Oui. Zoli, hein ? Ouais, sé égzaktoman sa. Sé zis pou fé zoli sur le pla. Pou fé zoli sur le pla, konmsa. Ouais. Ah ouais. Alor, ou manz magré de kanar, ou ? Eh bin, kan ou gard sa, i donn lanvi manzé, lé zafèr lé zoli, hein ? Lé zafèr lé zoli ? Ah oui, lé zafèr lé zoli, sa. Ou la vi ali, ou la vi son magré de kanar ? Ouais. Hein. Lé zoli, lé zafèr, hein ? Ah, zoli. É sé in afèr lé pa konpliké a fèr, hein, ou la vi sa ? Ouais. Sèl, poiv, trankil. Sèl, poiv, trankil. Ouais. É in magré i kout 4,50 €. Défoi, la promosion, 2,90 €. Ouais. In magré, hein, grande surface. Soigné, pli bon marshé, non ? Soigné ? Ah, i kout pli shèr, soigné kanar, pou le magré, hein ? I kout shèr. La kalité apré. Apré, la kalité. Bien sûr, bien sûr. Ah, ou sé zanimo ? Bin, sa, in ti pé kok avan. Sa, in ti pé kok ? Ti pé kok. Kok pou manzé, bien kok pou batay ? Lé dé. Lé dé ? Kan i gingn pi batay, li manz. Lé bon, la, ok. Ouais, à peu près 5 minutes de cuisson, que ce soit côté peau, côté chair, voilà. 5 minutes de cuisson, hein. Exactement. Voilà, hein. Alors, kan ou fé sa dan la kaz, i fo avoir une hotte aspirante, lé bon, hein. Ah oui, avec la hotte et tout, hein, parce que la hotte et tout, hein. Ouais, parce que ça a beaucoup de fumée au départ, hein. Ah oui. Au départ. Voilà. Christelle, kosa ou fé avèk sé bro la ? Ramèn dolo a tab. Ah, sa ramèn dolo a tab. Bah oui, l'eau, c'est la vie, hein. L'eau, c'est la vie, hein. Magré kanar osi ? Tartar, non, pa tro. Non, un petit peu moins. Un petit peu moins. Tartar, ou lès pou lézot, magré kanar, oui. Non, mais il goûte le tartare, mais il mange le magret. Ah, d'accord. Voilà. Bin, lé bon. Ok, alors. On retrouve. Allez, on retrouve. Ba, lé bon, alor. Ouais. Hein ? É la, sa dékoup ali. Ouais. Hein ? La, li lété koman, li lé rozé ou a poin, la ? La, li lé a poin. A poin. Sé an fonksion de la durée de cuisson, hein ? Voilà. Ou voi ke li lé pa tro dir, li lé pa tro tann, ke le san i sort pa tro. Ouais. La, li lé nikel. É voilà. Alor, ariv. É la, kom la di, le fé ke la transh a lavans. Ah ouais. Lé a poin, hein ? Exactement. Plis ou sava o kèr, ouais, plis ke li sera a poin. Ah ouais. Voilà. Donk, li lé nikel, le san i sort pa, mé la viann lé kui. Mé la viann lé kui. Du kou, lé bien tann. Lé nikel. Ba, ok, alor. Mèrsi bien, alor. Pa de problèm. É bon. Gelée de goyavier, Krishna ? Gelée de goyavier, oui, c'est ça, non ? Sa, sé pou mèt desi le magré ? Mèt desi le magré, ouais. Ah, le magré, i fo touzour in ti pé de sikré par desi, alor. Oui. Ah, ouais, ouais, sé sa, sé sa, sé sa. Hein ? É kom du foi gra, li, hein, foi gra osi, i fo in ti pé de sikré par desi. Avec la figue et tout, le foie gras, il est excellent. Ouais, il y a une confiture d'oignon aussi, hein, sur le foie gras, hein. Voilà. Ou la fé in formasion de cuisinier ? Non, enfin, si, avec l'AFPA. Avec l'AFPA ? Oui. Ah, d'accord, alors, c'est bon. Franchement, les... Ouais. Super école. É sa la fé ke ou yèm, hein ? Oui, oui, oui. Ouais. Oui, oui, depuis jeune, depuis jeune, ou yèm la kuizine ? Ah oui, depuis petit. I paré ke kan ou yèm la kuizine, ou yèm demoun. Oui. Sé vré sa ? Oui. Hein ? Ouais. Mé non, lé vré sa. Ah, ou mèm sa, moin, in zour sa, hein ? Ah, moin, kan ou yèm la kuizine, ou yèm demoun. Mi yèm la kuizine, mi yèm demoun. Ben voilà. Parske, koné la kuizine, apré, mi yèm demoun, apré, mi yèm la kuizine. Ouais. Zoli, hein ? Zoli, hein ? Lé bien kui, lé a poin, hein ? Ouais. Tu vois ke li yèm sa ? Ah oui. Le fait que tout le monde y mange bien, pour moi, avèk ti piman, lé fasil, hein ? Sera parfait. Ti piman rouz, ou fé piman rouz, ou ? Ba, hein ? Ma pa vi, moin. Ousa le piman rouz ? Mé la, li la fé in piman rouz. Ba, dopi talèr, li fé sa, regard. Ouais. Ah, parske sé in piman blan pou la kolor in ti pé de rouz. Non. Ouais. Ou koné poukosa li vien rouz ? Kan lé zoignon lé rouz. Kan lé zoignon lé rouz ? Ouais. Lé bon, la. Zoignon Madagascar. Lé bon, ok. Avèk le tartar oubien le fèy. Voilà, spésial, le ti piman konmsa. Avèk in ti pé piman su le koté. Ouais, sé in ti piman. É in ti pé konfitir a koté. Ah, zis le ti piman mèm, zis le ti piman. Franchement. Té, fé gout sa, sos piman. Ouais. Fé gout sa, la sos piman lé bon. Lé top. Fé gout sa, la. Ouais. Ladan sé sosis frit, alor ? Ah, in ot kalité sosis ankor, sa, parske ah ouais, sa, sé sosis poulé, sa. Sosis poulé, ouais, sosis poulé. Sa pou, koman i apèl ? Sa, ti manz pa pork. Ah, mé té la. Non, Christelle, sa. Christelle, sa. Ba, mé bon, alor, ben, tout est bon, là, on peut passer à table, là. Charlie, tout est bon. Ou la pa oubli le ri, alor ? Non, le ri, non. Hein, lé bon, parske kan lé pa la, la, li oubli toultan le ri. Li oubli le ri. Mé je suis là aujourd'hui. Voilà, voilà. Pas de souci. Mèm le rougay tomat lé la osi. Mèm le rougay tomat osi la ? Atann, sa trapé. Alé, trapé. Rougay tomat. In gro bol rougay tomat konmsa, ou la fé ? Oui, asorti de ma robe. Ah ben oui. Dakor. Tomat lé shèr konmsa, ou la fé rougay tomat konmsa. Ok, non, néna in pé plis zoignon dedan. Ti pé plis zoignon ? Ouais. Ouais. Non, mé lo pri i komans désann la. Ben, mé ankor shèr kan mèm, hein. Ouais, ouais, 5,90 euros, 6,10 euros lo kilo. Mé lé shèr, kan i ariv 50 santim, 80 santim, lé bon. La, lé bon. La, lé bon. Dakor, alor. Bon, ben, avèk lo rougay tomat, lo ri, lo magré de kanar, épi apré tout sak nou la manzé, lé bon. Eh ben, lé bon. Lé bon, alor. Lé bon. Alé. Alé, orevoir, nou artrouv sa la proshèn foi. La proshèn foi. Lé bon. Alé, bientôt. Mésyé Coindin, la sé lo moman fatidik. Ouais. Parske lé jan i manz avèk lé zié. Ouais. Donk la, lo zafèr lé bon. Oui. Mé solman, ou ankor propoz in ti zafèr konmsa la. Ouais. Ben la, aou mèm kosa ou fé la, kan ou voi sa ? Ou lé oblizé manzé, hein. Ou manz. Ou lé oblizé. É mi fine di, malbar lé vilin, la boush lé fin. Ce sera le mot de la fin. Eh ben, ce sera le mot de la fin. Non, moin mi lé pa vilin, moin. Moin mi manz konmsa mèm. Allez, à bientôt. Allez, à très bientôt.